Wasit sudah membuat peluit. Momen kedua tadi suruh bersiap-siap untuk berlaga. Arena siap. Kepadu dari Segerangan melawan Kepadu dari Daung. Ya, sudah mulai. Kedua Kepadu saling sikat. Istirahat sejenak kepada juri dan daripada Sambil kita nunggu permainan selanjutnya, ronde pertama belum berakhir. Kita tunggu kelanjutannya dari wasit, yaitu, ya, ronde berikutnya akan mulai. Disuruh siap-siap menghadap depan. Kita beri ke belakang. Ayo. Ambil bola-bola. sumbang. Sumbang, kami undang. Sumbang batur sira, sumbang, sumbang. Pira jaq beduene? Pira jaq emas, sumbang. Sumbang, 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 sumbang. Sila besumbang, sumbang dulu. Sila dulu. Sila. Sumbang dulu, nenek aku kupak bepadu dulu. Nenek situ ngipaan. Sila batur pada sumbang. Terima kasih. Alhamdulillah, syukur atas sumbangannya. Beliau apal jadi panitia. Cuma dikait daerah. Pemain dinyatakan sapreh alias draw. Bagus, bagus kedua nina, nggih. Sawer yang kak.